Kapitan Enteng! Marikwanang, umutang akman. Anya ti utangam. 5 sardinas, 2 kilo a mantika, ken sabon a paglaba. Ipalagip ko manantay sigud nga utang yo Umaboten iti 2,000 pesos. Bayadak tumutlaeng maray. Basta sana mabayag atan ay awanan pagporchis ko. Weng kaday, danag mon aya. Mabitlaan tala ti utangam. Ay na, thank you Marikwanang. Awanan yaman na. Ay kwagaya maray. Nayo naman iti 2 abalkot at tinapay. Nagadumot din. Sa nabalay tabayadak tumutlaeng. Oh, ato yun ti inutang ka, ba daw? Saya at Mike. Agluto ka nga rodan iti si Daen ta. Wow. Okay. Di nakakadising-singirin ni Marikwanang iti utang takin kwana. Sing-singirin na. Impakaawat ka, nga awan pa'y kwartata. Nasaya at nga rod no kastato yang. At dadya bayad ti kalding ta, idulin ko pa'y laeng dayjay. Sana pagbayad iti utang dayjay a kwarta. Ayun, bayang pa'y laeng ti utang ta. Ado ti kwarta ni Marikwanang. Ayun gayam. Naibusan dya asukar. Agsubli ka man pa'y. Ta ingka umutang. Si kapay nga rod taglutaw, tay nakumutang iti asukar. Nagsubli ka mat maray. Nayunak man pa'y di inutang ko itay maray. Manan? May 1 kilo laeng asukar. Kaano nga agbayad ka? Basta, agbayad kami taw. Kaano nga rod? Awan ka diti panagtalog mo kanyak maray. Agbayad ka pa Awan pagpurchis ko. Agbayad kaming tumutlaeng. Kagawad kwanang! Kagawad kwanang! Adak dito'y kwarog. Anya dayjay. Mabalinti umutang. Anyat utangam. Batsawp kan sampaw. Ipalagip ko lang umabutan iti 5 gasot ti utang mo. Bayadak to inton umay asaba daw. Sure ka? Un kaday. Sipod pa'y iday kat good pay yarakan niya. Awan ti utang ko anabulanan. Wan matkit di Ay, damari tuyang ti kanayo na mabulanan ti utang da. Matawunan pa'y no duma. Adda kwartada. Ngam di dala kaya ti agbayad. Apay akas tatilangam, Marikwanang. Adun sa matimbay gimatang diti tersenam, itay. Ay, adu ngam utang amin, mare. Ay, isumot lagayam. Daytang agpayso tirigat na. Ay, problema. Awanan ti maipurchis kaw. Ay, katrugyamon ati agsinger. Ay namare, maistresak tumanay. Di saan ka nga men nga agpapautang. No sa anak magagpautang, ibagada nga imutak. Uray ibagada nga imot ka, Mare. Tinapateg, saan ka ama stress? Ay, narigat mo't no day takit din ti pakaalam iti sakit mo. Ay, tulungan nakman, Mare. Anya nga ti maitulong ko ken ka. Tulungan nakman ta kwentaan ta amin nagiti utang dito tersenak. Napuno nga minan tayo 2 notebook ko. Diyay duma, utang pailaang idinapalabas atawan. Nagdakkel mo't gayam ti utang da dito tersenam. Ay, wan nga rod, Mare. Dakkel talaga. Iso nga rod ama estresak. O, daytoy. Nalpasan, Mare. Nakwintak amin ang ti utang dito may sa alistaan mo. Ay, agyaman nak, Mare. Awan anyaman na, Marikwanang. Ay, naragsakak at tumulong. Ay, uray dito'y kaamanganan. 12:00 magtin. Uray saanan, Mare. No saan ka nga rod amangan? Ikan ka itisidaan nyo kan ni Kapitan. Ay, agyaman nak, Mare. Kapay nga itakalang dungaw.
Ay, adang amin inaramid mi ka ni Marikwanang. Ano day ta? Ay, kinwinta mi man dagiti utang ijay tersena na. Manungay. Adamat duwagasot. Dua gasot ti utang ta? Wen, ang binayada ko. Good. Kababain, o di ka nagbayad. Ay, wen damari tuyang, dakkel ti utang da. Dagi jay pa'y. Kino di da mo tagbayad. Jay binulod da 500 kanyak iday. Gingkay ta. Di da binaybayadan. Ay, day tangarud kahit. Day tamatla ti parikot ni Marikwanang. Nagrigat pa'y kano amasingir dagiti daduma anakautang. Ipaskil na tinagan da ije sangwan ang titersina Ay, wen anya. Ibagam takas tati aramiden na. Kita aglang no di da agbayad da kita. Ay, makapangpanganak iti tinapay tuyang. Mapan ka man kidi iti tersina ni Marikwanang taing kaumutang. Mano abalkot at tinapay ti utangag. Duwalaang. Nayunam mo na iti kapay. Day takadilaan. Wen, day talang. Siga itay nakarudan. Wen, agawaam tanay. Makamirmirienda akon. Kagawad ko nang. Apay, hanyat masapul mo. Umaya kagbayad iti utang kaw. Nasayat mo, kwaraw. Tapno saan nga isupe pampanunutag. Wana kagawad. Nakababain mat no sana ngagbayad. Ay, naimbag ka pa'y tamom tagbain. Sana kas ka nagiti duma dita adi mo tagbayad. Anyati ko na Marikwanang. Nay, marituyang. Adda ka magayam dita. Wan, nangag ko timbaga maray. Imbagak nga. Di ka man agin ditiam mo. Siyak ka da iti paspasagidam Marikwanang. Awan mo ti dinakamat na anagan. Apay nga affected ka, Ay, agtal na ka man si Kakwaraw. Saan asika ti kasarsarita? Sa balila siguro tinagawatam. Ay na, maray, sa nakatulong. Tapno saan ko anangag ti imbagham. Imaw. Chief, nakabayad kan iti utang mo iti tersena ni kagawad ko anang. Unji paut. Nagbayad akaon. Nasayaat nga ron no kasta. Tapno saan ang nakababain. Sa pa'y impalkat ni kagawad tinagan dagiti nakautang kenkwana ijay sangwanan ti tersina na. Nasaysayaat dayjay nga inaramid na, Chief. Tapno agbain mo't dagiti nakautang kenkwana. Nagpuskol ti panagruprupad da tatabadong kananatuyang. Apay mo't ibagam day ta, Chief. Kitno di dagbay bayad iti utang da. Nagapangarod da na natuyang kan kagawad ko anang. Anya nga'y tinagapaan da. Gapuang iti utang. Ayan di tinapay nga inutang mo. Awan, Anya nga awan. nagadungamin ti sasawan ni Kwanang. Imutang kalata ko man Si kalatan ti mapan. Sige, siyak man lang ang timapan. Ibagam abayadan tamutlaang. Wen, Nalain ka nga rudan. Amangan no pautangan na ka. Tano siyak ti mapan, di nakayat apautangan. ay kat no siyak timapan akit. Sigurado pautagan nak. No saan nakaapautangan? Danugamaw! Anyat gatangam ka ba dong? Dua balkot at tinapay. Kan may 1 kilo a karne. Mabitla nga raw. Kan asin pa'y gaya mare. Day talaan. Wen mare. Adto yan dagiti gatangam. Pakilistan pa'y laeng mare. Anya? Ilistan pa'y laeng. Ay, pasensyakan ka ba dong? Ngam sanak pa'y lang agpautang. Bayadan nyo pa'y dagiti utang nyo Na, manumot lang ti utang may. Day tangarod kahit. Manula ang madya utang nyo. Ngam aging gaita. Di nyo pa'y mabayadan. Ay, kita am day tayong palkat kwalistaan di tasangaw. Na. Just kay. Apay ngay number 1 tinagan may kinituyang kaw. Wala, tada kayo ti kadakkelan iti utang. Ay sana mabalinti kastaw maray.
Ay, di mo dadaulan dayta. Unay kamutan. Mangibabain ka, Maray. Saan mo't masapol nga ipalkat mo tinagan mi dita? Agasam man dayta. Si kalaang tinakaiturad anang ibagay ti kasta kanyak. Ay, da kayo lang arudan ti kadakkelan iti utang. Da kayo pa'y tagsaw iti kasta. Nagawan ka tababayin yun. Ayan ti inutang mau. Awan, Apay ngay. di na nga rod pinautangan. Dinanog mo ko man Impalkat na pa'y gayam tinagan tayo di sangwanan ti Teresina na. Anya. Wen, ngam dinadail ko na. Kababain. Nasayat nga rod no kasta. Dan, buludak man kiti data cellphone mo. Ano Ipos ko ti dakas nga aramid ni Mari Kwanang. Sana mabalin ti kasto nga aramidin na. Win nga agpaysaw. Ay, sanla dayta. Impusdak pa'y jay Facebook. Imutak ka no, Mare. Natangsit at talaga da marituyang kan paribadong. Ay, nalabos da nga ron, Mare. Ay, saan kung samot na nasingiran ti bayad ti utang da? Apay ngay asaan? Ang mga no dumakkel ti gulo, Mare. Saan mabalin Mare? No saan mo ida asingiran, marwamda. Saan laaday ta? Amangan no isi-isiin da ka. Ay, amangan no niya ti aramidan ni kabadong kanyak. Kasla kayat dak nga minadanugan itay kahit. Ay, saan ka nga agbuteng, Mare? No amom lakit de nga da ka iti husto. Ilaban mo at ikarbengam. Utang daday ta. Katrumbang laeng abayadan da. Nati ko namdong naggulo ni pari badong iti Teresina ni kagawad ko nang. Wen, inteng. Itian niya agapaw. Ay, saan nga ron pinautangan ni Mari Kwanang, tadakkelan ti utang da saan daan na baybayadan. Apa nga isupay ti aggulaw, kan makaungat. Ay, tuso day ta pari badong. Wen nga ron Kasla saan nga agpampanunaw. Ay, kasaritam tuman, tagbayad dan. Ay, masyanak unay ka ni Mari Kwanang. Ay, ad-addan abumaket gapo iti pan naka-stress na kadagiti nakautang ken kuana. Ay, sa nabalay ta no masalaw ko ni pari badaw, kat bagbaga kababain ti kasjay. Daytoy kaditilistaan, dinadaal ni pari badaw. Ay, wen kapitan. Ay, nalabos mo ti arabi da dya tao kagawad. Saan laday ta, kapitan? Impos na pa iti Facebook nga imutak kan sa anak kanong agpautang. Ada ebidensiyam nga impos da ka? Wala, na ito'y man, kapitan. Huwag nagpaso. Ay, nagloko di pare ba dong? Tulungan nak ko, kapitan. Mabuti ngak, ang mga nusublyan nak ni kabadong. Ay, saan na bali? Kasaritak tao, di pare ba daw? Naimbaglaangan ta na salaw ka dito dalan, pare. Ada ka di bagang pare? Di nadamag ko nagulo ka iti Teresina ni kagawad ko nang idinaminsan nga aldaw. Ha? Kwa, pare? Udno ka jay? Wan, pare. Di nadahal mo pa jilistaan ti utang yung. Ha? Nakababayin ti narabin mo. Di mo muna ito. Sure. Bari ko nang ti pagdawatam iti pamakawan. Ha? And may sa. No amom nga min ti umutang. Ay kat amom ti agbayad. Ngam si kapat ti natangsit. Saan na mabalin nga rason mo nga awan kwarta yaw. Amin tayo, kahit agkasapulan iti kwarta. Naawatan paray. Ay, uwan pare, naawata kon. Ela, bayadan yun to, ti utang yaw kung ikagawad ko na. Apay nga agkalkaling etan ka anagaway ba daw? Ha? Ay, kwa, nasalaw ko ni pare inting ditadalan. Kahit Ay, kwa, ayan di bayad ti kalding taaya tuyang. Bayadan tan ti utang takin ni Mari Kwanang. ha? Anya timbagan ni kapitan ken kaya? No saan ta ka nung agbayad? Ni pare inting ti makalaban ta tuyang. Ha? Ay sus,
Ang mga nupaibalod na taba daw. Uwan nga raw. Ala, irwar mo ti kwartata. Nas kanya agbayad tan, itamot lang. Uwan, mabiit laang, taalaag itinangidulilak. Ay, nanatoyang kanta tabadong. Ti utang, rumbang laang abayadan. Di yu pukawan, ti panagtalak, dagiti kabaranggayan nyo, kada kayo. Hala, sigay! Ditang tinagibusan ti may sapay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.